Eke kessú hoi no fare? Yar niki, ga yar niki ya? Ho, ga, accá, ga gan da, yan, ho, in lofale fare? Accá, in ki diyo diya? Bendis gora de, lofalo sai, sai de, asté asté lofalo sai. Duppa asté asté lo, asté asté lo. Asté asté lo na. Ala, yan ekko ar giyói giyói niki? Hor ar ke tuli do, longi hor ar ke tuli do. Aró dhoóñr accíl. Hé? Aró dhoóñr accíl, ettór accíl, ettór aró dhoóñr accíl. Aró dhoóñr accíl? Aró dhoóñr accíl. Ó, Allah re. Toi yián dua fore de niki thaime thaime? Dui thaim dua fore, dabai diya fore, bendis gora fore. Ela, biyale thaim, binna thaim dua fore de. Bendis gora. Bái, ain so, añárar uggúa bái garit fori ene asé, aijja hondilla duk far, hás gorí yián operation goríballa beca beci tiañ zorurot. Aijja bosóror din hás gorí asé, cóbe kodoror din, onora e báibolla dua goríba. Ar e báibolla 5 tiañ, 10 tiañ, zeddúr faro eddúr onora musáhada goró. Ar e báibor video gán please share goró. Ottú zibá lombor asé, iyót contact goríba, ibálla hotá hoi, onora dui sair 10 tiañ musáhada goríle beca beci sóab faiba. Hás gorí báibar muk zubani yó fúniso. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái aindóre, Rohingya bái aindóre, baba aindóre homot diriya. Toi jettór bosóror din Lailatul Borat buli ore Allah ká dua goríba bái ain, añí beci duk fair, beci toziya fair, beci hosto fair. Toi Allah ká dua goríba tuáñra. Añí ar sairgúa sairgúa gura gura fuain loi ore añí soli no fari, firi no fari, boi no fari, rufi no fari, kintu neçe tái zai tái gá ói giyé beci bodda bodda. Toi Allah ká aijja raitta beci boro rait buli ore Allah ká dua goríba onora. Toi kessú ar ítara zahat dile saáre Allaré saáre ar fuain saáre ar diba buli acá goró. E gura gura fuain sóiya onora dekkó ni ebar, e gura gura fuain inor sehara saiyéne, boubar muk saiyéne, onora e báibare kessú mane ki musáhada goró báiyain. Onorar usila de asé, Allaye de asé e báibare basók, añí dua gorí, aijja de asé onora dua goríba, hás gorí 2, 4, 500 tiañ onora musáhada goríle e báibolla ek tiañr modé 70 tiañ e Romzan macor modé kobul goríbo incállah. Please video gán share goró, ottú zibá lombor asé iyót contact gorí, e báibolla 5 tiañ 10 tiañ faro onora dile beca beci sóab óibo de yián dekíyane mui e video gán mui Nur Kamale nize baze kessú diyóm, onorar hañsé asé endilla kessú dibálla ekkán request gorí modde Allar waste, onora endilla bosóror din, endilla Romzan mace endilla uggúa manúic no faiba musáhada goríballa. Please onora 2, 4, 10 tiañ modot goró bái ibare. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja ziduggún añárar Rohingya bái ain bóin ókkol asó, onorar hañsé ekkán añára video tuli didde. Ho, tuáñr fuain gín aito hona? Tuáñr fua zeto zon asé, tuñí aite aiyó. Toi hás gorí ibá uggúa, ibár nam óilde Noyimullah Ziya. Toi onora diba beci dhoóñr gata, dhoóñr manúic accíl. Toi fuain suain inir ziyan asé, ine maincór duarot zai zai 10, 5, 7 dóre magi kúzi aní bafore sola forer. Toi hé ehón héndilla ói giyói, hé mane kiyólla óiye hoilé, mane Allah taala maincór uggúa hoó, hotát ma tuangor, hotát gorif, nosibot bor dhilla maincóttin táke, ekkán hotá hoó de híyan onora beggúne video gán zará saiba, tará beggúne híyan mani loiba. Kiyólla hoilé ibáre onora siníba de asé, ibá uggúa Noyimullah, hon Noyimullah hoilé Sunamiyar fua. Bafor nam Sunamiya. Toi ibá uggúa en maincór fua, ze maincór fua niki ibár bafottún, etarattún bosór bosór zakat ókkol, fittar ókkol adai gorá foitto, cót cót maincóre zakat fittar adai gorá foitto, endilla maincór fua. Toi aijja Allah taala hé maincór fuare ki gorí félaiye hoilé, entán iriya báiyain ókkol, entán aijja ibár fuaindottún maga forer. Hé mujjuri giyói. Kiyólla óiye hoilé onora sai, onora hálot gán só, ho ekkána gorí tuáñr gá gán dehó sai. Ibá gello bosór Idor 2 din, Idor hodin baade? Id baade, 7 din baade ibá hamaito giyé. Ere Bangladecor refugee kemor mazé kessú nai, no zaga asé, na sompotti asé, kessú de nai uá. Toi ibá aiyóre Idor giyé de, Idor, Id zai baade 7 dinor din bóle hamaito giyé de. Ere garittu foriyóre guñça cáttana, fiçottú ere cáttana tána báñgi giyé goi ne, báñgi zaiyóre neçar mazé uggúa endilla ekkán gá ói giyé, só, onora só. Toi ettót tinnán ere bútore asé, onora dahái no farir. Honó kiyó zodi endilla sóiya aiyé dóti gele sai fariba. Toi hás gorí sói fecá kolla buli ore, entú nal diyóre fecá gorá forer. Toi fecá gorá forer nal diyóre, toi ikká, ibattú ikká mori giyé bóle bisús ói giyé théng lóti ikká. Ikká théng lóti ikká bisús ói giyé zano né? Ela át moza lói ibá fehana zade, endilla fecák zade in ibár giyé ibá hoi no fari. Toi dari fehana, endilla fehanare nizor bouttú ki gorá fore, endilla át diyóre, át moza diyóre, héngori fehana ókkol niyala forer. Toi hás gorí zeduggún añárar Rohingya báiyain bóin ókkol asé, ibálla fail sirif, ibálla kessú dua goríbo onora. Toi hás gorí aijja cóbe kodor raitta aijja dua goríba. Ar faille onorá fítara zakat ókkol faille zodi fuain cóingin saiyóre, etarar bou fuaingin sai, ibar hálotgan sai, etarálla kessú fítara zakat dua onorá di faille bála óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.